Ni Thianghlim ah Khrih Aunoza group hmin in thuthawn hlawm le sau thai ding in damnak caan ah caan ṭha caan sunglawi petu hmaisabik Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Baibal Cathianghlim siamnak ka ron nei ta ding. Rom bung hra cangkuan ah Jesuh cu Bawipa a si tiah na hmurka in na phuang i Pathian in thihnak ihsin a thawhter sal tiah na thinlung in na zumh ahcun rundam na si ding. Jesuh cu Bawi a si timi thupi hmang in kan hlawm hmasa ding a si. Leilung tlun minung pawl hi harsatnak phunkim tong ding kan si i Pathian tel loin hmailam kan kekar dan ding hi van ruat uh la Pathian a tel lo ahcun cu hmailam kekar dan ding hi a chim in a chim bepbep a si. Pathian a tel nain in harsatnak to lo ding tinak cu a si lo nain Pathian kan thei i zumtu mi piangthar pakhat kan si ahcun harsatnak kan ton tik khal ah a tuar dan te le hnimawk dan te kan thiam vivo. Zum lotu cun Khati harsatnak kan ton tikah mah le mah that a duhnak khop in thinlung hi kan rak nei ṭheo. Cucu ziang ruangah a si ti le Pathian kan theih lo ruangah a si. Pathian in a Thlarau Thianghlim a thawkkhummi in sersiam i cucu harsat tuar ding khal in siang, nom ding khal in siang a si. Pathian tel loin ke kan kar ahcun hmailam caan ah kan ril ding, kan bah ding, harsatnak phunkim kan tuang ding, hlingburpi kan pal rero thawn tla khi a bang a ṭheo. Thimpit cur caan kan hman caan tla khi a tampi. Asinain himi kan harsatnak tuarnak hmuahhmuah panrei hi Pathian Jesuh Khrih a si i Pathian hen i hram kan thlen tikah hi kan harsatnak hmuahhmuah hi harnak sawn loin nomnak, lungawinak, hlawhtlinnak, damnak cahnak, lungawi hnangamnak ah in canter ding a si. Cusi ruangah zumtu nitin kan nunnak ah Pathian duhzawng te nungthiamtu kan si theinak ding ah siseh, Baibal sungah tla kan hmuh thei i Jesuh in kei cu lamzin le thutak le nunnak ka si. Keimah i zum lotu cu Pathian he an thleng thai lo ding a ti vekin Jesuh Khrih zumtu, Pathian tel loin ke karkhat hmanh kar ngam lotu, Pathian i duh zong nungthiamtu le Pathian i a duh lomi tuah lo i hrial thiamtu, Pathian duh zong nungthiamtu, a nun i nunpi theitu kan si cio thainak dingah tla thar in ka lo hlawm sal duh i mitu Baibal caang kan ser vekin Jesuh cu Bawi a si ti i kan nun ram ah hin kan nunnak ah Bawi i kan rehmi kan upat zetmi Pathian kan ret i amah lawng kan thil ziangkim kan tuah ding kan ron a si ahcun harsatnak tla tuar dan te kan thiam ding i hmailam caan ah Pathian amah lawng rinsan thiam in le hlawhtlinnak phunkim co ngah theitu a fanu fapa ṭha tuizing i tawite thu ka hlawmmi ah a thar in Pathian in ngaitu pakhat cerpar ah damnak caan ah hlawhtlinnak nun hnangamnak lo pek cio hram seh. Amen. Ka lungawi tuk.